Nei, sigur að spenna. Nei, við erum langt að búa þessu. Áfram. Ha? Áfram. Koma! Spreng! Aftur! Spreng nu! Jó, jó. En miklu betur. Spreng nu svo! Jó, jó. Rosalega flott. Þú var líka svo örugglega að koma með þér. Sjá þig. Þetta sé vel upp, vel að lofti, uppbrettur! Koma svo! Já, uppbrettur! Sprengdu! Já, ok, já! Já, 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 þetta er í aftur. Rétt, hvað er þetta? Rétt, hvað er þetta? Sprengdu! Já, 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 hvaða? Thank you.